muhingamo twazindutse dutegura iki gikorwa duhejeje gukora nuko abaremesha kiyago bo ngaha muri mu karere k'ubuvuzi ka Kabezi cyo kimwe n'abandi baremesha kiyago mu gihugu cyose tuzobaha ibi bikoresho mwabonye. Ibikoresho rero novuga bigizwe n'amakinga umuremesha kiyago wese kuko batowe ku mitumba hamwe no ku bucimbiri n'abantu rero bizewe n'abenegihugu kugira ngo bafashe ubushikiranganje bw'amagara y'abenegihugu kugira ngo baremesha abandi benegihugu, bigishe kugira isuku, bigishe gukinga ingwara zitandukanye, na cyane cyane bigishe abenegihugu kwijukira gucandagisha ibibondo. Rero tuzobitanga mu gihugu cyose, ni ibintu bitari bike, harimo amakinga kuko mwabibonye, akabamwo novuga itoroshi rikoreshwa n'umuco, kandi iryo toroshi naryo rirafise hajya aye basanzwe bashobora gusharija telefone, harimo n'amatelefone, hakabamo n'ibindi bikoresho byinshi, harimo kubera ari igihe cy'imvura, harimo amakoti arinda imvura, harimo amabotine, hakabamwo n'amarogisi yo kuraba ingene amagara y'abenegihugu ameze. Eka mbere bizotuma n'ayo matelefone bashobora kuganira bamesha kiyago, natwe bakadutelefona bakatubwira harabaye ikibazo hagati mu gihugu kijanye n'amagara y'abantu. Nuko rero twaje kugira ngo dutangure kubitanga aha ni ngaha mu Kabezi, tuzoja muri bwose bw'ubuvuzi ku 47. Rero nabaremesha kiyago bazoronka aya makinga bashika barenga 12,000. Bizofasha rero kugira ngo abenegihugu bonyene ikibazo cy'amagara yabo gifate mu minwe, kugira ngo hariya ku mitumba hagize ikibazo badutera kamo, kandi batera kamo ku mavuriro bababwira ibibazo bihari, kugira ngo twese dushitse hamwe dushobore gutuma amagara y'abenegihugu muri rusange agenda neza. Karusho ni kanini cyane kuko turavye nko mu gisata cyo gucandaga ibibondo, mu gisata cyo kurwanya ingwara zijya z'igituntu, umugera wa sida, eka mbere no gukinga malaria, bakora ibikorwa byiza cyane dushima. Ico gituma natwe twabashimiye tukabatera intege, kandi bose twababwiye ko baja mu association kuko bakoreye hamwe bagahimiriza abenegihugu kugira isuku, bagahimiriza abenegihugu kwijukira amavuriro yabo, eka mbere no kumenya yuko ivuriro ari ry'abenegihugu, kugira ngo hagize kitagenda neza nabo bagire ico bakebuye. Ivyo bizotuma iyo bari hamwe dushobora kubaha agashiruka bute, bari hamwe buguruje konte yabo ikomine, hanyuma bagashobora no gukora ibikorwa byo kwiteza imbere bari hamwe. Ukuvuga rero turavye ama-association yabo ubu nibaza ko yamaze kuja hagera 600. Ivyo rero bizotuma iyo bakoze si impembo nagashiruka bute, muga tukavuga tuti nitwoza turaha umwe kuvyo yafashije ubushikiranganje. Iyo bari hamwe bakugura konte bakashira hamwe, ubwo buryo bizobafasha kugira ngo bashobore gukora ibikorwa byo kwiteza imbere, kubera basanzwe ari imboneza abenegihugu babizeye, kugira ngo babafashe guharanira amagara meza y'abenegihugu. Igikorwa cy'abaremesha kiyago kimaze mu bure bw'ubuvuzi ntibyaziye rimwe, mugabo kare bahora bashobora gufasha mu ngwara iyi niyi, bafasha mu ngwara yo kurwanya igituntu, ujya umuntu akorora bakamushikana kwa muganga, bagafasha muri byinshi. Ariko ubu twashatse kuba mu gihugu cyose. Rero mu mugambi wa leta w'iterambere PND baravuze yuko umwenegihugu yogira uruhara, natwe mushikiranganje twaciye dushiraho rero ko igisata cy'amagara y'abantu comanuka gushika ku mwenegihugu nabo kagira icyo afashije. Rero abenesha kiyago tuzofashanya cyane muri byose, na cyane cyane yuko dushaka yuko umwenegihugu agira uruhara kugira ngo amagara yiwe agende neza, amere neza.